Tuni date 30, June 30. June 30 ahi toh lhonin Donkho kalou pan tauve tunin. Kumbul a chol le nang a, go le dai hung kithoh a, nisa hung kithoh a, na hung kitong a, nom deu deu louva na hung kitoh na ga, aga chu tunin Pathen in phatthei eiboh uvin, muchi chivo ho, aleilhou le amuchi tulut eiboh kihin, ahin kedoh sah, ahin gasah Pathen ahin, Pathen in tunin muchi chivo ho phatthei boh in, aga mu thei nam tan, lo thei nam tan, hijeh hin phat masapen in Pa Pathen thangvah in um hen lang, tunin Donkho kalou pan uvin, Donkho louvin, Nu Neichin, Phaimol a um Nu Neichin, ama jong hi tunin Donkho louvin kagui lhonin, mi hattah ahi ama hi, tuchan a hi dam nalai, athisan jong pha nalai, damsel ahin, tua hi Donkho lou tenin Donkho khat akeh lhonin, aneh pet lhon ahi. Chi, Donkho jong hi ahoi e, hoi e. Asan hoi sel jengin. Hoi mama e. Khomite ho, aducha cha hung uvin lang hung ne uve, ka it poi e. Louva hung ne uvin e. Louva hung ne lou ho vang chu koiman hung kipe jou pouvin te. Ai, hiche te Donkho. Hallelujah. Amen.